Siwrmai, a croeso i Podlediad Lap Wast. Unwaith to, gyda fi, Owen James, a ni ar rif 7 nawr, ac o un Steffan Powell i un Steph Jones. Helo, shmai? Ie, ti'n iawn? Ie, fi'n iawn, diolch. Diolch yn dod mewn ar prynhawn, wel, ar dydd fysi, mae ddyn wythnos dydd Goldewi, a mae lot yn mynd mlaen, so diolch yn fawr am cael y bach o mynydd da fi, achos ni bach yn hwyr. Na, diolch yn cael fi. A ti'n beth, fi wedi cofio, so wedi gwisgo dim byd coch. So, na, Ti'n hwylydd arnau. Ti'n blendo mewn i'r cefen arna, so fath efo'n well, fe ti ddim yn... Ga beth, mae Steph, ti'n gweithio i Red Dot yn Llandeilo. Ydw. So mae'n rhoi bach, so ti wedi bod yn o'r podlediad o blaen, fel ni siarad nawr, mae amser yn edfan, ond rho bach o gebolog o beth yw Red Dot. Do, so ni'n gweud, blwyddyn y ddwy fi'n credu ers fi'n neud un gyda ti tro diwetha. So, ydw, fi'n gweithio cwmni Red Dot. Ni yn stryd dros maen, so ble mae CKs lawr yr ewl, ni 2 swyddfa lawr o fyna. So, cwmni ariannol annibynnol i ni. So, ni'n helpu bobl gyda popeth i wneud arian. So, morgeisi, cynilo arian, buddsoddi, yswiriant. So, bach o popeth. A dim dim ond bobl sy'n Llandeilo. So, mae dyn ni swyddfeydd yn Abertawe, a ni gallu gwneud popeth yn digidol neu dros y ffôn. Spot on. Yeah. Ffynnu siarad yn Morgas drwytha, a ni dal yn y broses o cael Morgas, so falle fi'n cael chat off nawr. Ond ie, so heddi, ni yn bach o pandemig o ran arian. Ni wedi bod yn siarad am arian ar lot, ar nifer o podlediadau yn barod. Dafydd Llywelyn er enghraifft o'r heddlu wedi dod mlaen, a nhw'n siarad pa mor galed oedd rhoi fach o budget o ran plismona ac yn y blaen. So mae fe'n effeithio pawb. Ond heddi, ni'n mynd i siarad am falle pobl cyffredin, pobl gwaith ddydd o ddydd, pethau fel trydan, chynilo arian fel ti'n gweud, morgeisi ac yn y blaen. Yeah. So brace yourselves, fel maen nhw'n gweud. Ond ie, so i dechrau, ni'n siarad am costau byw. So dere mewn ar costau byw, a fel, wel, beth sy'n mynd mlaen, fi wedi gweld y newyddion oedd San Steffan yn siarad am mae'r arian wedi dechrau. Mae'r arian helpu wedi stopo o ran trydan a bills yn dyfe. Mae wedi dod lawr a mae'r arian wedi fel stopo, ond mae yna pethau chi'n gallu gwneud. Oes, a fi'n credu, ti wedi bod o hoelen ar y ben, mae siw gymaint ar y newyddion o'r funed, mae bach yn doom and gloom. So, mae bobl, ni gyd yn siarad am costau byw, popeth yn cynyddu. A fi'n credu jyst i cymryd bach o stance really, a gweud, okay, mae pethau falle ddim mor wael a beth i ni'n meddwl, a gyda tymau bach o cyngor a gwybod ble i fynd, mae dal help i gael mas na. So mae lot o sôn nawr wedi dod amdano, oedd bobl yn cael help am trydan bob mis. So grant o 400 pint wedi cael ei gytuno blwyddyn diwetha. Sôn nawr mae hwnna'n dod i ben, a 200 pint i bobl wedyn i fod yn mis Chwefrol i bobl wedyn i helpu gyda costau. Bobl yn benodol o ddim yn nwy, ond mae llawer iawn o bobl dal ddim wedi cael y 200 pint. Okay. So mae hwnna'n rhywbeth mae bobl yn pryderu amdano. Ni'n cael cwestiynau bob dydd amdano fe ynglyn â, o, dwi fi gallu cael dwi ddim wedi mynd mewn i'n cyfrif banc os beth fi goffa wneud. A eto, mae fe'n really syml. Ar y wefan gov.uk, mae lot fawr o gwybodaeth. A jyst i wneud yn siŵr mae bobl yn edrych ar y sector i Gymru, achos mae pethau Gymru a Lloegr yn wahanol iawn. Iawn, oce. So, mae hwnna'n rhywbeth rili bwysig i edrych yno. A gyda'r 200 pint, yn newyddion da, ar y wefan ar y funed, maen nhw'n gweud mis Mawrth nawr, so dechrau mis hyn, unrhyw un sydd ddim wedi cael maen nhw'n gallu mynd ar y wefan, mewn gofnodi, a cofrestru bod nhw ddim wedi cael So mae dal cyfle iddyn nhw cael y 200 pint. A mae sôn hefyd bod nhw'n mynd i ddod mas ar rhywbeth arall i helpu, achos mae'r costau mynd i cynyddu eto yn mis Ebrill. So, wel... lot o bobl, dy fe? Na beth o'n i'n mynd i gweud o ran y price capping. Ie. Yeah. Achos mae'r price capping, mae'r cap yn cadw cynyddu. Ydy. Dim cap rili. Dim really cap. Na beth sy'n gwaith deall, ond o ran y 200 pint, oeddi hwnna yn rhan o'n nhw'n gweud rhywbeth amdano bydd y 200 pint yn just mynd mewn i'ch biliau chi yn barod? Neu oeddi fe yn ffigwr penodol chi'n cael fel check neu arian neu rhyw fath o backs payment fel maen nhw'n... Ie, so cwestiwn really da. So mae dibynnu ar pwy metr sy ti. So os gyda ti beth maen nhw'n gael yn traddodiadol token meter, ble ti'n mynd â fel allwedd, a ti'n mewn â fe i topo fe lan, mae'r fwy o'r bobl yna yn cael either credit yn dibynnu ar pwy fath o metr sydd ti yn syth ar y metr. So maen nhw'n gallu gweld y 67 pint y mis maen nhw wedi cael o blaen wedi mynd ar y metr. Ond mae rai yn cael siec yn y post hefyd, ble maen nhw'n goffo mynd â hwnna gyda'r allwedd i fe swyddfa bos neu'n o'r pay points i roi'r credit arno. Wedyn, bach yn wahanol i bobl sy'n talu gyda direct debit bob mis.
so a gyda smart meter. So yn ymal neu'n draddodiadol, mae'r 200 punt yna'n mynd fel credit either at y bil ei hun, neu mynd mewn i'r cyfrif banc i'r person wedyn penderfynu os maen nhw moyn roi at o'r direct debit nesaf, neu talu fe'n nôl ar y cyfrif trydan. O ti'n gweud 67 pint? Ie, so hwnna oedd y 400 pint o blwyddyn diwetha, oedd wedi cael ei rannu mewn i 4 fi'n credu. A wedyn mae'r 200 pint yn rhywbeth ar ben hwnna mae bobl yn cael. Beth oedd y llyfoddraeth wedi gweud yw bydde fe'n cael ei dalu yr un peth, a'r un ffordd byddech chi wedi cael y 67 pint bob mis yn draddodiadol, ond mae nifer o bobl dal ddim clywed i heb wedi cael y 200 pint yn. Oeddi pawb yn gallu cael y 200 pint? Dim pawb. So, rhan fwyaf, so mae'n dibynnu ar pwy fath o tanwydd sy'n cynnesu'ch tŷ chi. So, bobl fel olew, neu os mae dyn nhw glo, neu fe log burner, beth fel Ie, maen nhw'n gallu cael e. Yn draddodiadol bobl sy'n ar nwy, dyn nhw ddim yn gallu cael e, ond mae rai beth sy'n galw exceptions to the rule. So eto, i edrych ar gov.uk site i weld pwy sy'n gallu cael e, a pryd chi gallu gwneud cais amdano fe, os nag chi wedi cael y taliad yn barod. Gwych, oce. Wel, a ni hefyd mynd i wneud, a ti'n siarad cyn ni, sesiwn ariannu yn hengod le ni heddi, yn Llandeilo. So ti'n moyn jyst gweud, roi gipol o bach i hwnna hefyd? Ie, so ni'n deall mae'n anodd iawn i rai bobl i gwybod ble i ddechrau fynd, i gwneud cais amdano'r pethau hyn. Pethau syml i rai bobl achos maen nhw'n gyfarwydd â cyfrifiaduron bob dydd, ond i eraill mae fe rhywbeth rili newydd a meddwl ble fi'n cael y gwybodaeth o ble fi'n gweld y manylion off yn bil drydan ni, pwy gwybodaeth arall maen nhw eisiau. A hefyd ydy'r wefan chi'n rhoi fe mewn, dyfer un iawn yw e. So fel rhan o'r sesiwn, bydde fe'n really gret i wneud un fan hyn yn yr hen gwrth, ble mae bobl yn gallu dod mewn, cael paned o de gyda ni, newn ni eistedd lawr gyda nhw, gyda bil trydan, gewn ni cyfrifiadur mas, as nag nhw wedi cael y taliad, gallen ni helpu nhw llanw'r ffurflenni mas i ni siŵr bod nhw'n gallu cael e. Spot on. Bwca fi mewn. Briliant, oce, gwych, ie. Fel ni'n gweud, newn ni hwbo'r manylion am hwnna lan hefyd. Falle ti ddim yn gwybod ateb i'r cwestiwn o'n smart meters. Beth i ti'n meddwl am nhw? Oeddi fe werth cael nhw? Fi wedi gweld bod ti efo Gen 2s maen nhw'n gael nhw'n rhywbeth. Achos oedd y Gen 1s ddim yn compatible os o ti'n newid cwmni i cwmni. Mae'r Gen 2s yn nawr, os ti'n newid cwmni gwed o EDF i pwy bynnag, maen nhw'n gallu just swap droso. Ie. Ond o le fi'n sefyll, rentu'r tŷ ni, so dim i fi yw e, dim gweud i fi yw e. Ond dwi e werth cael y smart meter? Cwestiwn da, right? Fi ddim yn expert ar smart meters o gwbl. Na, right, so fi ar y ffens fan hyn, right? Okay. So, fi'n nabod lot o bobl sy'n anno, ble maen nhw'n gweud, so fi'n aelod o Ninja Food Group ar Facebook, right? Okay. So, ble mae bobl wedi bod yn monitro trydan nhw, right? So, a maen nhw'n edrych ar, achos mae whole hype mowr wedi bod yn dal o air fryers, wedi defnyddio cwcr traddodiadol, right? So, fi wedi bod yn edrych yno, bobl yn gweud, right, os fi'n defnyddio Ninja air fryer, mae'r smart meter yn gweud, mae dyma yn costi hyn i fi coginio, os fi'n defnyddio'r cwcr, mae'n costi cymed un yn fwy, right? So, fi yn credu bod pwrpas iddyn nhw, achos fi'n credu mae bobl gallu gweld yn gwmwys, ta beth sy'n arno yn y tŷ gyda nhw, maen nhw'n gallu gweld faint mae'n costi, wrth bod nhw'n dechrau troi pethau off, fi'n credu maen nhw'n gallu gweld pethau'n dod lawr, a hefyd yn cynyddu dibynnu beth sy'n arno. Fi bach ar y ffens, so'n gwybod pan mae'r accurate yn nhw, a ti'n gweud amdano gwahanol modeli. Fi'n credu mae'r dal yn rhywbeth rili newydd i ni'n Gymru, achos mae bobl y gwahanol fathau o nhw yn dibynnu yn pwy cwmni maen nhw gyda. Maen nhw'n gwneud yr automated readings, ond fi wedi clywed horror stories ble bobl wedi cael biliau anferthol ar ôl cael un, wedi medru mynd nôl. So fi'n cael llythyr wrthos weleg i ddymel yn gweud change to a smart meter. Fi bach ar y ffens ar y funed achos yn dealltugol amdano nhw. Ond fi yn gweld yr ethos tu ôl, os i ti'n rhywun sy'n moyn gwybod yn gwmwys faint ti'n gwario ar trydan a pethau bob dydd, a bod ti'n edrych ar arian yn fanol, fi gallu gweld y benefits o edrych yn o fe. Fi goffa werthu yna, ni siarad y boi peth yn amdano nhw, achos o'n i'n cymaru Ninja air fryers, really sad, okay? O'n i'n cymaru, dwi'n doi gwahanol fath. A ddyn gweithio fi, oedd hi rai wedi bod ar smart meter na, a ddi wedi bod yn watcho fe, a ddi wedi mynd, she's literally obsessed gyda'r smart meter, achos oedd hi'n gweld bob dydd, amser ddi coginio pryd o fwyd, oedd hi'n dechrau nodi faint oedd bod pryd o fwyd yn costi'n dibynnu beth o'n nhw'n coginio. Dim just
Na. Cost y bwyd, ond ffain mae'n costi... Ie, i coginio fe. So, oedd hi'n gweud, dyfynu beth o'n nhw'n cael i swper, oedd hi'n mynd i'r smart meter un, achos mae dy ti tracker ar y laptop, ti'n gallu gweld yn gwmwys pwy amser o'r dydd o pethau. So, ni fel, oce, waw, mae hwnna'n really insightful, ond byddwn ni fi'n credu erbyn diwedd y mis, byddwn ni'n meddwl, fi'n ffili cael y goler nhw'n tir agor. Na beth, a fi fel fi bach, os fi'n gweld ffigurau, fi'n joio ffigures, os fi'n gwybod, rhaid, mae'r golau na, ni'n costi ni bod 20 ceiniog, os mae'n mynd o'n os fi'n polisio hotel. A weles i ffrind fi, mae hi wedi bod y pod, Lisa, a weles i ddi ar Twitter, invest in a smart meter, see how it's going to go, mae'n 3 dydd yn gweud, anxiety can't take it, it's back in the drawer. A fi'n gwybod exactly fel yn teimlo, achos bydd fi exactly rhywun peth, bydd fel, mae Glinda ni, mae fe'n gweud rhywun peth, mae'n rhoi tegell arno, a mae'r thing yn mynd lan, a mae'n it's turn off. Ond na pam o'n i'n gofyn, ond okay, pros and cons there. A ni'n darllen arthegol, ni'n cael fel e-bost bob dydd amdano hot topics ariannol sy'n dod mas. A ni'n darllen erthigol pyddyrnol ynglyn â pethau ni'r costau trydan. A bobl yn gweud bod nhw wedi symud bant o wneud y pethau traddodiadol, fe bydden ni wedi bod blynyddoedd nôl. So, ti'n diwedd y nos, troi'r tegell off, troi'r switch cooker off, tynnu cordyn y shower, ti'n bod, mynd rown, os nag ti'n mynd defnyddio'r teledu am cwpl o ddyddiau yn y stafell bar, tro fe off ar y wal, ni di mynd bant o'n achos fi'n credu dros y cwpl o flynyddoedd diwetha, achos mae biliau costau wedi bod yn eitha isel, ni di cael bach o flex rili, gallu gadael y stwff nyrno. A na un peth oedd hi'n gweld ar y frequently asked questions oedd ar yr e-bost oedd yn gweud, wneud y pethau bach, achos mae fe'n gallu adio lan i'r pethau mawr. A fi'n credu, ti siarad yn smart meter yn benodol, achos ti'n gweld y ffigurau. Ond gyda costau biliau trydan, mae pawb wedi gweld nhw wedi dwblu, wedi bod yn deg, a os na wedi cynyddu tyma bach fwy. A fi'n credu, os byddwn ni'n mynd nôl i wneud bach o'r pethau bach na, byddwn ni yn gweld safiad dros cyfnod o flwyddyn, felly ddim yn syth, ond fi'n credu dros rhyw 6 i 12 mis, byddwn ni yn gweld y gwaniaeth. A ti'n fel habits da, rili, mwy na ddim. Ie, yna beth ti'n moyn efo habits, especially pobl yn dolan i cofio, dim just o ran arian, ond falle'r planed hefyd, mae'n bwysig. A ti siarad am smart meters, o'r un peth gyda dŵr. Ti'n fawr gyda smart meters dŵr, gyda y bobl a ti'n talu bil. Ti'n talu bil am y tŷ gyd, neu os ti'n byw ben dinan, i ti'n cael smart meter dŵr achos faint ti'n defnyddio. So eto, doi peth mae rhaid ni gael, dŵr a trydan, a eto i gymaru'r ddoi. Un gwrandawyr, os ydych chi ddim gyda anxiety, a chi'n cael ewch o smart meter. Os chi ddim, bydd o'ch cael, bydd yn y drar ar yr wythnos. A ti siarad am busnesau hefyd, yn gloi, fi'n credu bod arian yn gael ar busnesau? So newyddion da, really. So ar y gyf.uk site ddo, oedd manylion amser chi'n edrych ar y 200 pint. Oedd hysbysau byrno na i weid bod busnesau bach sy'n yn yr un categori yn dibynnu a pwy fath o trydan a nwy sy'n gyda chi'n dod mewn i'r adeilad, bod nhw'n gallu cael 150 eto. Maen nhw'n gobeithio talu fe erbyn y 10 o mis Mawrth yn yr un ffordd traddodiadol os maen nhw wedi cael help o blaen bydde'n neud yr un peth, ond eto mae hysbysau byrno na i weid os nag i chi wedi cael erbyn y 10 o Fawrth i fynd nôl ar y wefan i edrych fel i chi yn cael Ond i busnesau bach, edrych yn Llyndeilo, lot fawr o siopau bach, mae 150 gallu wneud gwaniaeth i'r bil yna. Mae lot o busnesau yn Llyndeilo, er enghraifft yn noddi chybiau pêl-drod ac yn y blaen, 20 pint, 50 pint, so mae fe gyd nadio lan. So, newn ni roi'r link ar site eventer i wneud siŵr bod pawb gyda'r link i law. Symud ymlaen i cynulio arian, de. Safio bach y coin, Safio bach y bres yna. Y cwestiwn mowr mae pawb yn gofyn ar y funud. Go on. So fi'n credu cynulio arian, mae fe pros and cons ar y funud, so mae pawb yn gweld popeth wedi cynyddu. So costau bwyd wedi mynd lan, costau biliau, costau crosogi'r tŷ, popeth yn cynyddu, ond fi'n credu lle i ni gyd edrych i weld ble ni'n gallu cynilo bach o arian. O'n i siarad yn ddiweddar amdano edrych ar cyfrif banc i ddechrau gyda, just cwpl o top tips, really, ynglyn â edrych beth mae bobl yn gwario, neu beth ych chi'n gwario bob mis, beth sy'n mynd mas sy'n anfodol, bod chi'n goffo talu, tro'r pethau biliau chi ffili osgoi, ond eto pethau eraill chi yn talu, falle rai o nhw, chi wedi bod yn talu bob mis a just yn arfer talu nhw, a falle ddim yn defnyddio nhw cymaint nawr o beth chi wedi bod. A pethau eraill hefyd i feddwl amdano beth ych chi'n gwario ar hap. So, mynd nôl, falle 10 mlynedd nôl,
fel o'n i'n gwario arian wahanol iawn. So, o ti'n tynnu arian mas o'r peiriant arian, o ti'n cael 10 pint, 20 pint yn dy law di. Yeah. Nawr, fast forward, mae popeth yn contactless, tap and Dan go, Cheris tal. Apple Mae'n Pay. mwyn dan Cheris. Fi'n lan, jumpa mewn rawr an thing, just, dim ond ffôn i fi'n mynd mas lot nawr. Dim ond achos mae Apple Pay dy fi. A fi'n gwybod bob man yn contactless, ond falle, o'n i bai am un o ddoi man, even fel y burger vans, mae'n nhw'n gyda y gwaith bach nawr, mae fe'n dan Cheris. Ie, a ti'n fi'n credu na ble ni'n gweld y gwaniaeth nawr fwy, achos o blaen o'n daddiol, gwyd bod ti wedi tynnu 20 pint mas, ond neb rili licio torri 20 pint. O ti'n meddwl, os rhaid i fi, o bydde ti ddim yn torri. A ti'n ymddiheirio, ti'n meddwl, sorry, I've only got a 20. A ti ddim yn torri fe'n rhywbeth bach, o ti felly mynd, o na, gadwa yw na, achos mae'n torri'r 20 pint yna. Ond nawr, mae'r tap yn go mor rwydd, ti'n mynd pen, ond eto, mae fe'n gallu adro lan yn rili rwydd, sy'n edrych ar y cyfrif banc a gweld ble yn gwmwys i fi wedi gwario arian, a mynd nôl i'r pethau traddiad, mae bobl yn dechrau mynd nôl i'r swyddfa nawr, a i bobl sydd wedi bod yn gweithio ag gytre, mae wedi bod yn rili hawdd fi, neu cynno gytre, brecwast gytre, ti'n modd, wedyn ti dyn ôl teulu pryd o fwyd yn y nos, so ti rili wedi gwario yn y dydd, y blaw am y siop fwyd na am yr wythnos. Ond i'r bobl sy'n mynd nôl mas i'r byd gwaith nawr, ydy ti'n cael brecwast yn y tŷ yn y bore, neu ti'n grafo costau neu rhywbeth ar y ffordd i gwaith, i ti'n mynd na brechdan gyda ti neu salad neu rhywbeth amser cynno, neu ti'n mynd i'r siop drws nesaf, ti'n pigo rhywbeth lan. A eto, amser ti'n edrych ar y cyfrif banc, mae pethau yna i gyd yn adio lan. A falle bod ydyw 2 pint, 3 pint, 4 pint, ond yn ymal 2, 3, 4 gwaith yr wythnos, mae gyd yn cynyddu. Am beth chi'n gallu safio fel rhywbeth rili syml i ddechrau edrych arno. A hefyd, chymod, fel yswiriant a pethau fel la. So, beth chi'n goffo talu, fel yswiriant car, yswiriant tŷ, yswiriant bywyd, i chi jyst wedi gadael nhw i rowlo drosto, neu chi'n shop around. Fi'n gwybod ges i fath o stretha, so mae 2 ci bach dy fi, a fi'n talu pet insurance iddyn nhw. A blwyddyn diwethaf ni'n talu just bach dros 20 pint. So mae wedi cynyddu nawr i dros 40 pint y mis. So ni'n meddwl, reit, fi wedi cael y llythyr, mae'n eistedd ar ochr dy fi, ac meddwl, mae'n rili rhaid fi wneud rhywbeth, achos mae hwnna wedi dwblu fi. A eto wrth shop around, ti'n edrych, a gallwn ni ffindo un arall am 20 pint, ond just, ces o mynd ar lein, neu ffôn o lan, a just wneud yr ymdrech i safio'r bach o'r arian y bob mis, achos mae hwnna i fi, bron 250 pint y flwyddyn, os oes cwpl o biliau fel ydych chi, mae'n adro lan eitha gloi. Odi, absolutely. Hefyd o ran yswiriant car i fi, so, pethau, tachwyd dytha, o'n i'n cael yswiriant car, a admiral o'n i gyda, falle o'n i'n wyll ddim enw yna. Not a sponsored ad, dy fe? Ie, dim sponsored ad o'n nawr. Ta beth, admiral o'n i gyda, a o'n nhw wedi trio roi'r pris lan, 50 pint, a ni'n meddwl, angybod na So, wel, fi wedi bod rhain am bod i 3 blynedd, i fod yn deg, fi wastad i goffa tynnu nôl awr ddo, fel ti'n gweud, maen nhw wastad yn pwysio fel an 20 pint, fi'n cael galwad ffôn, a maen nhw'n tynnu fel awr 20 pint. O, i bydd yn valued customer o wrth gwrs i wedi. A fi'n bachgen da yn y car. So, o'n i'n meddwl, a fi'n mynd i symud, general accident, nes i hwnna, ond o'n i'n meddwl, sa'n gwybod pam o'n i'n meddwl bod general accident wedyn yn mynd i admiral a gweud, maen nhw'n dod i fi nawr, maen nhw'n dod i cwmni hyn, so cancel ochr chi, ond nhw'n heb. Right. So, tales i mas, wel, o'n i wedi edrych ar banc, o'n i'n meddwl, hwnna bod i 400 pint lawr yn llai na beth o'n i'n disgwyl pam hwnna A hwn bod i mis ar ôl, o'n i'n edrych, o'n i'n meddwl bod popeth yn iawn, a to, edrych ar nhw a do, nath y ddoi cymryd y thing mas, i fod yn deg i admiral, bach yn lyflu yn Cadydd, Cardiff fan no. Ond oedd bach yn lyflu Cadydd, a wedi cost, sort o'n i ti, obviously error, oedd e heb charge o dim byd extra, chwarae teg i fe. Ond to, byddwch yn ofalus o ran pethau flas, ti'n newid y car, mae fe'n gret, ond mae rhaid chi canslo gyda'r un cynni, a fel arfer, ti am mis. Mae nhw eisiau bod i mis fan llaw i gwybod bod ti'n neud neu mae rhyw cancellation charge. Fel arfer bod i 20 pint, falle, ond to... Os ydych chi'n mynd ar ôl y cooling off period, maen nhw'n gallu bod glefer a charge'o chi rhywbeth fel yna. Ti'n siarad amdano, ti'n shop around, ti'n neud yr ymdrech i neud jyst na siŵr bod ti wedi mynd mewn, cancel direct debit na, stop o fynd mas, a cadw check ar cyfrif banc, achos ti'n gwneud pwynt rili dda fyna, am amser gallu mynd mlaen, a o blaen, so mynd nôl eto 3-4 mlynedd nôl, pawb yn cael statement bank yn y post. Nawr mae Go Green, Safle Planet, i chi gallu neud ar-lein, newch eich yr app. O blaen, os byddai'r statement yn dod yn y post, byddai ti'n agor lan, byddai ti'n cymryd amser i sgano trwyddo fe edrych
ydy hwnna'n edrych ble dyle fe fod roughly. Nawr, os nag i ti ar-lein bob dydd gyda'r ffôn, so ti'n fel arfer yn eistedd lawr a mynd trwyddo'r mis. So mae hwnna'n awgrymiad da, so mae'n dod i cynilo arian hefyd. Jyst i eistedd lawr, edrych beth sydd wedi mynd mas dros y mis cyfan na, a wedyn i weld pryd mae pethau'n dod i ben, a cadw llygad yr e-bost na, achos yr un peth, dim bob cwmni, yn danfon yn y post ragor. Mae rai jyst yn danfon e-bost a gweud, mae hwn yn dod i ben mewn, tywod, mis, mae eisiau chi wneud rhywbeth nawr, neu os na, mae fe'n jyst yn rôl o drosto. So, a pwynt da, ydy hwnna'n mynd mewn i'r main inbox, neu ydy hwnna'n mynd i junk? Odi, wel, hwnna wedi digwydd o blaen da fi, a pwyndes i fe cyn bod unrhyw beth wedi digwydd. Sa'n gwybod beth i'ch chi'n neud hwnna, ond jyst cadw'ch llygad mas. Unrhyw beth arall o'n cynulio arian de? Byddwn ni'n gweud yswiriant bywyd ar y mynydd, so hwnna'n rhywbeth ni'n helpu lot fawr o cwsmeriad gyda ar hyn o bryd. Ble ni'n gweld, mae bobl wedi cael polisiau yn lle am nifer o flynyddoedd, ond dros y flwyddyn diwetha, yn wedig ar ôl y pandemig, wedi gallu gwneud y pethau o'n nhw ddim wedi gallu gwneud os cyfnod glo. So fel symud tŷ, wneud gwaith i'r tŷ, felly dechrau teulu. So beth ni'n gweld nawr, mae bobl wedi felly symud tŷ, wedi cynyddu faint maen nhw wedi benthyg o ran fermorgais, wedi dechrau teulu, so mae dyn nhw rhywun arall, person arall, maen nhw'n gyfrifol am. A gyda yswiriant bywyd, mae sawl fath o gwahanol rai i gael yna. Mae rai jyst am talu mas os ydw beth yn digwydd i ti ar o ran marwolaeth. Mae lot i wneud os y ti'n sal, so beth maen nhw'n gael yn critical illness. Mae rai hefyd yn gael income protection, a mae hwn yn un mowr ni'n gweld ar y funud, ble mae nifer o bobl wedi newid swyddi. A chi'n bod, fem sy'n chi'n cael newid swydd, chi'n cael contract newydd, a wedyn yn y contract na, mae'n gweud mae rai chi wedi cael wedi cael ei cyflogi gyda nhw am hyn a hyn o fision neu flynyddoedd, tan bod chi'n cael y taliad salwch os byddwch chi'n mynd off. A beth mae'r income protection policy na'n neud, yw gweda bod ti siarad y gos, right? A swydd newydd dy ti, a maen nhw'n talu ti am 12 wythnos, a wedyn mae fe'n mynd lawr i beth ni'n galw statutory sick pay. O stigon gyda ti yn y cyfrif banc, fel bod arian gyda ti i talu'r morges, talu'r biliau, wneud popeth ti'n wneud nawr, i cyfro'r gwaniaeth na tan bod ti'n gallu mynd nôl i gwaith. A na'r pwrpas y polisi na yw wneud siŵr, os oes rhywbeth fel yn digwydd, ar ôl y 12 wythnos neu 3 mis, ta beth i ti'n rhoi fe yn dibynnu ar dy contract cyfweliad ti. Ti'n rhoi fe mewn wedyn i gweud, right, ar ôl 6 mis na pryd mae fe mynd i cwmpo, a wedyn ar yr adeg na, os i fi dal off, fi moyn hwn i dal i mas. A bydde hwnna wedyn yn talu mas y gwaniaeth rhwng cyflog ti a'r statutory sick pay ten er enghraifft. A beth mae hwnna'n meddwl i bobl, mae fe'n rhoi bach o sicrwydd i nhw cael gwybod, os oes rhywbeth yn digwydd i fi dal gallu talu'r morgais, so mynd i fi mewn i drafferth, sy'n rhaid i fi poeni. Ond hefyd mae gallu arbed pethau fel, os nag i fi nawr gallu'n talu'n rent, neu'n talu'n morgais, beth i fi wneud. Achos mae help i gael mas na, ond eto, so fe dros nos. So i feddwl, ambell mae gallu cymryd wrth nosau, bod ti wedi llanw ffurflenni hyn mas, felly wedi gofio cyfaliad. So eto, mae fe'n rhoi rhywbeth yn lle, fe bod ti'n gwybod bod yna os mae fe eisiau o ti. A mae polisiau yn draddodiadol gallu fod eitha rhad. So mae yswiriant bywyd yn dechrau rhyw 8 y mis. Mae'n hollol dibynnu ar faint o cyfer ti moyn ten rili. A os ys ti fod underlying medical conditions fel maen nhw'n galw nhw. So mae ffactorau i ddod mewn yna, ond eto mae fe rhywbeth ni siarad y bobl nawr, achos mae cost y polisiau hyn wedi dod lawr. So o blaen o'n nhw lot yn fwy na beth nhw nawr, achos mae cwmnïau yn ystyried eu pwysigrwydd nhw, ond hefyd bod cost of living crisis yn y wlad. So eto, os chi'n talu am rhywbeth, y cyngor bydden ni'n gweud, edrych ar beth chi'n talu am, ydw e dal yn iawn. Os nag ych chi'n talu am ydw e'n rhywbeth sydd eisiau arnoch chi. A edrych jyst ar y key financial life stages ni'n gael nhw. Amser ti'n newydd swydd, prynu tŷ, dechrau teulu, ymddeuol, unrhyw beth fel la, edrych ar, ydy sefyllfa fi'n wahanol i beth oedd 5, 6, 7 mlynedd nôl, a os rhywbeth wedi newid, os eisiau fi newid rhywbeth. Iawn, digon i meddwl am de. Sdim yswiriant o fi. Paid gweud nath o fi? O ran bywyd. Paid gweud nath o fi? Live free, yna. Byddai mewn wrth nesaf. A ni ddod mlaen wedyn i morgeisi. Byddai mewn wrth nesaf. Mae eisiau morges yna fi fyd. Ond, mae morgais o beth ni'n gwybod, mae'r bil, beth yw'r
rates, mae rat i gyd yn mynd lan. Ond mae yna newyddion da yn ôl y sôn. Mae nhw'n dod lawr gobeithio. O dim, ni dechrau gweld nhw'n dod lawr. So, beth o'n i'n gweld? Fi'n gwybod mae Bank of England base rate lan nawr fwy uchel mae wedi bod ys blynydde mowr. A fi'n credu ti dim ond goffo troi'r radio arno, newyddion, neu pigo papur newyddion lan, a ti'n gweld mae doom and gloom, mae rhyw fath o headline mewn amdano popeth yn cynyddu. Os mae pethau wedi cynyddu, ti'n sy'n cwato wrth yna, ond beth ni yn dechrau gweld nawr, yn wedig o mis Tachwedd blwyddyn diwetha, mae pethau yn dechrau dod lawr. So, mae banciau yn dechrau cynnig gwahanol fath o deals i bobl, mae'n edrych a hyrra ti'n gallu ffixo, felly bod ti'n cael reit bach yn well. Eto, newyddion da i bobl sy'n prynu tai am y tro cynta, so maen nhw wedi gostwng a helpu brynu yn Gymru, so dde fod dod i ben yn diwedd mis hyn, maen nhw'n edrych i wneud gostwng am 2 flynedd arall, sy'n newyddion rili dda. Eto, gyda fe, mae'n dibynnu ble ti'n byw, pwy sir i ti'n ynglwma, ble ti'n mwyn prynu tŷ. Ond mae fe yn help gyda ran prynu siar o'r tŷ na, helpu gyda deposit i ti cael fynd ar y property ladder, really. Iawn, oce. Bydd unrhyw beth o ran, os mae wrth gwrs bod ti'n newid mortgage yn ymwysedd i ddod, ti'n gwybod ti'n gweithio Red Dot, Red Dot, os help da chi wedyn o ran hwnna, os hwnna dod mewn o da chi, chi'n gallu helpu pawb, unrhyw un, unigolyn. Unrhyw un, a fi'n credu beth mae'n bwysig i bobl i gofio nawr. So os oes mortgage gyda bobl yn cwpla, unrhyw bryd o 3 mis i 6 mis cyn diwedd y product change na ni'n galw wedyn. So interest rate yn dod i ben. Mae cyfle gyda chi yn yr adeg na i newid y rat. So gallwch chi sefyll gyda'r cwmni chi gyda nawr a edrych ar beth sy'n gael. Beth sy'n bach yn wahanol rhwng banciau traddodiadol a cwmni annibynnol. So mae banc traddodiadol a dim ond y rate mae'r banc yna gallu cynnig. So gwedwch bod chi yn Barclays, Lap Wast, HSBC, maen nhw dim ond yn cynnig beth sydd gyda nhw ar eu llyfrau nhw. Os ych chi'n mynd i cwmni ariannol annibynnol, maen nhw gallu edrych ar beth sydd gael gyda'r cwmni chi gyda nawr, ond hefyd gyda cwmnioedd eraill. A'n dibynnu ar eich sefyllfa ariannol chi, yna ble mae cael y cyngor yna'n rili bwysig, i wisgo lawr gyda rhywun a gweud, hwn yw'r sefyllfa i, a wedyn beth i ni gallu wneud, yw edrych yn gweld, hwn yw'r opsiynau sydd gyda chi. Falle bod yn iawn i chi sefyll gyda pwy chi gyda nawr, ond falle gallech chi safio lot o arian wrth newid at rhywun arall. Yn wedig os mae bobl yn edrych am benthyca bach fwy. So ni wedi gweld nawr dros y flwyddyn y 2 diwetha, mae costau prynu tŷ wedi cynyddu, ond eto mae bobl dal yn ei gwaith i'r tŷ. So mae bobl yn rhoi conservatories newydd arno, wneud extension, maen nhw'n wneud yr ardd mas, beth yw e. A mae opsiynau hefyd i benthyg bach fwy ar yr adeg hyn, a wedyn ni edrych ar, chi'n sefyll da pwy chi da i wneud na, neu chi newid i rhywun arall a cael reit o myniaeth. Ond di fe tueddu, mae'n galed rili gweud, ond falle bod reit gwell gyda banc arall fel, fan o traffic yw e i symud, i ti lli just agor bank account gweud bod fi'n mynd o Barclays nawr i Lap Wast, a mor syml, a fi moyn agor bank account o hwnna. Fi'n gwybod lot o bancau hefyd, so ni'n mynd i'r touch fan heddi, yn rhoi rhyw fath o swm i chi falle os chi'n mynd draw o banc, cyfrif banc ato nhw, a maen nhw'n gweud, croeso ni, mae 220 chi ac yn y blaen. Po mor galed ma fe'n ei hwnna, fi'n gwybod lot ddim yn hoffi delio gyda arian, so... yn draddodiadol, dyle fod yn really syml, So, mae fe yn gwmwys yn beth, fel y ti'n gweud, fel newid cyfrif banc, ti jyst yn newid cyfrif y morgais. So, eto, ti'n neud application fel ti'n neud gyda popeth, maen nhw'n gofyn amdano manylion ti, manylion incwm ti, manylion cyflog chi, biliau, etc. sy'n mynd mas. Mae fe'n proses newydd, so os ych chi'n newid o un i'r nall, chi yn gwneud application brand new. So mae fe'n cymryd bach o amser, ond ddim i weid bod e ddim werth wneud. I cymryd y gymlethdod mas o fe, chi'n gallu gwneud eich hunain ar-lein, os ych chi'n hyderus yn meddwl, fi digon apus i wneud e, ond na ble mae cwmnioedd annibynnol ariannol yn wneud e drosto chi. So eto, chi'n dod mewn, so gweda bod ti'n moyn wneud e, neu ti'n dod mewn, da ni'n gofyn i ti dod a popeth i wneud ar morgais dy nawr, popeth i wneud â incwm ti a beth sy'n mynd mas, a byddwn ni eistedd lawr a wneud e gyda ti. A eto, mae'n dyfynnu ar sefyllfa personol pawb, achos hefyd rhaid cofio, amser cymerwch i'r morgais mas yn y lle cyntaf, falle bydde lot wedi newid ers yna, ond hefyd gallai fod lot wedi newid o ran fod yn positif. So falle bod eich cyflog chi, gwydwch bod e'n 20,000 amser cymerwch i fe mas 10 mlynedd yn ôl, falle bod hwnna nawr wedi cynyddu, achos bod chi wedi newid swydd. So falle bod chi'n sefyllfa, bod chi'n gallu benthyg bach fwy nawr na beth o'ch chi o blaen.
Mae'n gweithio dwy ffordd o'n fel ni'n gwybod, so felly bod bach fwy o dyled gyda chi nawr, na pryd amser cymerwch i'r morgais mas am y tro cynta. So mae hefyd yn bwysig na pam i cael y cyngor, achos mae'r person annibynnol na yn gweud, yn dibynnu o beth chi wedi gweithio fi heddi, hwn yw beth i ni'n awgrymu, achos ambell waith mae well i chi sefyll gyda pwy chi da, felly bod y reit bach yn fwy, felly o'n i'n neud cais arall, felly bydde fe ddim yn eich fawr chi a tymor hir. Ond eto, ar ôl eistedd lawr, felly bydde fe'n gweud, right, i chi symud, mae'n mynd i gymryd, felly, mis, 6 wythnos, ta beth yw ond mae'n mynd i safio chi hyn dros y tymor hir. So, ond eto, mae fe'n unigryw i bob un, na'r beth sy'n rili bwysig yw i weid, dewch eistedd lawr, mynd trwyddo fe, a gweld beth yw'r opsiynau sydd ar gael. Mae sefyllfa pawb yn wahanol. Mae'n rhaid cofio yna, so ti'n iawn. A hefyd ni'n, beth yw Mawrth, wrth gwrs, dechrau Mawrth nawr, mae Ebrill y 5 yn dod o'n y cornel, sef year-end, financial year-end, yn gweud diwedd y flwyddyn. So, unrhyw falle tips o ran hwnna, fi'n gwybod bod tax returns a popeth, wel, maen nhw'n cyffwrdd mewn ta beth, ond maen nhw'n dod mas. Os unrhyw beth ar gael o ran year-end, financial year-end. So un peth sy'n wyniaeth leni na beth ni wedi gweld ers y cwpl o blynyddoedd diwetha. So ni wedi gweld reit yr ISAs, yr individual savings accounts fel ni'n nabod nhw, wedi bod yn eisiau lawr achos bod y Bank of England basic wedi bod mor eisiau. So dyw e ddim really wedi bod ddim wyniaeth i bobl roi arian mewn cyfrif traddodiadol cynilo neu i'r ISA achos mae'r rates ddim wedi bod really lot o wyniaeth. Ond nawr ni'n gweld, achos bod y Bank of England basic wedi cynyddu, mae rates yr ISAs yn well. So mae'n amser rili dda cyn y 5 o mis Ebrill i weld os oes arian gyda chi yn y banc chi wedi cynilo, ydw e'n cyfrif traddodiadol ble chi goffa talu treth arno fe, neu os opsiwn gyda chi, os nag chi wedi talu mewn i ISA leni, bod chi'n gallu newid yr arian yna mewn i ISA, fel bod chi'n cael yr interest rate yn llawn, heb talu tax yno fe. Mae limit, so mae eisiau cofio yna. So mae'n dibynnu arno pwy busoddau sydd gyda chi'n barod neu beth chi wedi rhoi yn y dyfodol, yn y gorffennol. A mae'n dibynnu beth chi wedi rhoi mewn yn y dyfodol am y flwyddyn hyn. Ond eto, bobl sy'n prynu tai, so ligo'r ddoi dy gilydd, mae'r leisys i gael. So eto, maen nhw'n rhoi 4,000 mewn bob blwyddyn, cael y bonus arno fe, a mae hwnna allwch chi'n neud yna cyn y 5 o mis Ebrill am y flwyddyn hyn. A wedyn mae'n ail ddechrau ar y 6. So, dros y mis nesaf, mae fe'n amser rili dda i bobl sy'n arian yn y banc i edrych ydw yn y lle iawn, achos mae fe'n rili rwydd i newid cyfrifon cynilo. Chi'n gwneud ar-lein dros y ffôn neu yn y banc i hunain. Mae'n rhywbeth rili syml, ond mae'n gallu talu bant i chi edrych yno nhw o ran cael bach extra either bob mis neu bob blwyddyn o ran yr interest yn dod nôl i chi, ond hefyd i safio bach arian hefyd. Gwych. Lot o positives. Byddai mewn to. Rhywbeth arall i'r list o fi nawr. Unrhyw beth arall i ti'n mwyn adio heddi? Fi mor o'n i wedi siarad yn fras am yswiriant y bywyd, ond fi'n credu cyfrannu ran fwyaf o beth ti'n mwyn hwnna. Ysgwrsio ar hwnna, felly bydd rhaid i fi edrych lan arno hwnna hefyd. Un beth arall i wneud. Ond o'n i bai hwnna, diolch yn fawr i ti, Steph, am dod mewn. Mae fe wastad yn braf i cael ti mewn, a gobeithio bych chi'n gwylio hwn a jyst yn meddwl, reit, mi eisiau fi cael awr neu ddwy a gweld beth yw'n gallu. Achos fel ti'n gweud, mae 50-100 yn gallu, mae gyd yn helpu yn yr adeg ni'n mynd drwyddo. So diolch yn fawr i ti'n dod yma. Diolch yn cael fi. A na gyd byddwn ni'n gweud, ti wedi bwrw hoelen ar ei ben fyna, yw jyst cymryd bach o amser mas o'ch dydd chi, eistedd lawr ar y pethau, ti wedi trafod yno heddi, a gweld os rwle fyna i fi gallu cynilo bach o arian, i fi'n talu am y pethau iawn, a os na, cymerwch y cyngor annibynnol, newch ar-lein neu ffwnwch lan, jyst i gweld beth sy'n mas yna, byddwn ni'n gweud yw'r peth mwyaf positif gallwch chi wneud yn yr amser, eitha galed hyn i yn yr fyned. Spot on. A fi'n gwybod mae yna mwy na Red Dot ar gael, ond mae Red Dot ar stryd dros main, siop lyflu ar bwys CKs ar y sgwar, a mae ffrynt lyflu coch yw ffenestri coch. Ond ie, diolch yn fawr i Steph. Spot on. Byddai mewn wrthnos nesaf, fan wedi gweud. Wrthnos nesaf ar y podlediad, mae da ni heledd ap o'r mentra iaith, so fi'n siŵr bydd hwnna'n sgwrs diddorol ti hwnt. Ond o'n i bai am na, diolch yn fawr i chi am wrando. Bydd gyd o'r links ni wedi siarad am heddi ar yn wefan ni, a bydd ni'n rannu popeth wedyn o dy gwmni di wedyn ar y cyfryngau cymdeithasol. So diolch yn fawr i chi am wrando, a da bo nawr. Diolch. Gret, diolch.